S'urtimu dominigu de austu in genere faiant, a bias peri prima, dipendiat po custus chi funt emigraus, po torrant a partiri aici si godiant sa festa, si nono fut s'urtimu dominigu de austu. Is cuaddus chi furint in bidda peri de foras 'eniant a garegiari a bidda, a candu funt cincu, a candu funt seti cuaddus, dipendiat si nci ddi podiat bennere. Su pannu no fut unu premiu de 'inari, no, fut una unu ucone de de stracciu de seda, iat a essere longu unu unu e cincuanta po unu metro, su chi binciat fut cussu s'onore chi at bintu su, ca fut su prus cuaddu curridore, ca tando si nci teniat po custas cosas. E allora deu Dus annus so calau e apu bintu su pannu, custus cincu cuaddus, e nci ant benniu su primu eo. Poita ndi seus de Lini a cussu paris, cussa preda chi ddu est miliaria, aici de sa funtana cua tra Arzana e Ileni, là cussu parisceddu, de sa lacana nariaus nosu, sa lacana o si nono de Funtana 'Ona, de pitzus de su paris de Funtana 'Ona. Sa lompia fut a Partaelo, A domu 'e Alinu Pira Porciga, naraus, no, bon'anima, e però a bias is cuaddus ndi passant ca no nci arrennesciaus a ddus firmari, infati una 'ia est passau in su ponti custu cuaddu e dd'est unu irvonesu, giustu me Emilio Stochino Viene, dd'ant firmau, ddu fiat Antoni, fradi totu cantu, e at poderau su cuaddu Si ndi fuit su cuaddu de manus de sa briglia e nc'at donau is petorras a custu irvonesu e nci dd'at betau a banda 'e totu su stradone, dd'at ingolliu pagu cosa. Comunque est avvenniu custu fatu, là, no est nau ca ca is cuaddus funt impuntillaus tandu, funt chiacchieras no, candu funt a mesu arrius e candu funt in logu de cursa non funt miga gasi genuinus no, apetu ai. E sucedint custas cosas, sucediu custu, poi basta. Giuliu Bittuleri, bon'anima, E 'opari Mariu Pira dd'apu sempri de mali fatu, funt a sedda e totus e dus funt orrudus cussus, apetu ai, funt arribaus a urtimu ma funt orrudus puru eh. Nosu eus tentu sempri animalis bonas, sempri, babbu po contu 'asi nci teniat po is animalis, ddu cumpendiat puru eh, no est chi siat brulla, poita meda narant, unu cuaddu, unu cuaddu sì, ma est bellu, legiu, beni fatu, e cioè Nci funt custas carateristicas, cumenti is personas no est nau ca apetu ai. Però babbu nci teniat po cosa aici. E ddu ferrat, ddu strigliat a ispazzula e nosu puru, sa familia, s'eus donau cussu 'etu e agiudiaus. Poi eus imparau puru a trobiri is cuaddus, candu scapiaus is cuaddus cun is ortalis po pasciri, po non si fuirint, si poniat unu trobeu a perdenanti, apetu ai, o travas furint a lucchetto o si nono unu uconi 'e funi, rotolauas e s'acapiat a is peis, ca non podiat brincari cumenti cumenti candu fut liberu. Custas cosas ddas eus usaus e su giù puru, is bois puru trobiaus po non si spostarint de cantu 'oliaus chi abarrarint. In domu totus deu seu a cuaddu scidiaus andari là. Oh una 'ia partu de su Nebàscia e portaus unu giù 'e 'accas puru calandu de su pradu e poi apu mandau is vacas cun cumpari Peppucciu Farci e deu ndi calu Angelo Nieddu bon'anima, 'opari Mario Pira e custus tres o cuatru cuaddus e feus lolla a su crammu, ndi calaus currendu cussa discesa mi, però caminiaus là, oh poddigari In su rifollidore de Ottaviu, poderandu poderandu cust'animali mi si fuiat, non nci arrennescia prus a dda poderare. In Lacarè funt genti sciacuandu, filla de Pinu Pira, sorri de Angelo Nieddu, e cust'animali si nd'est scutu a cua, cumenti at fatu sa curva a sa destra, giustu s'omini Cosomeddu cua, invece est scutu a sinistra, m'at betau, poddigari, e si fuiat s'animali a domu, e nci arribat senza cavalleris, e fut s'istadi E furint faendi cosa in domu, babbu e is piciocus. Poi depia andari, ah m'at nau, ah est arribau Eleuteriu, immoi ddu mandaus cun Dina bon'anima a portai una biga de Cesarinu Murta, ca teniat sa butega acanta fut su su negoziu Banana, su bar Banana fut in cua. E apu nau, bona no babbu, preni seu piciocheddu est fadiau si fait, est andada sola Andat sola e 'ogat tantu una sorri de Angelo Nieddu e dd'at nau, est fradi tuu, aici, Eleuteriu, e poi est unu de cuaddu, e si dd'at nau custa, deu dd'ia scoviau no. E ddi narat, arrexoni chi fut stancu e scopriu sa mancanza chi fut stetiu sucediu, va bè. Non fut non fut pena non fut penalizadu, però una briga podiat avennere, capito, siguramenti, ca i genitores maraolla tenent giustu de de ddus rechiamare, però sa gioventudi cosa foi, totu totu andaus a puntina a puntina a ascurtare is genitores, ca totus seus bennius de piticus e marchellas nd'eus fata totus, mannas o piticas. Famosu nci fut Emiliu Emiliu Ferrai, bon'anima, cussu caminat a cuaddu lampu, cussu fut bravu e ah un'annu infati, cuss'annu nc'iat pigau cust'animali babbu, dd'iat pigau de Orgosolo E nci bit cust'animali, ih at nau, fut un'amigu, at nau, ma cust'animali est unu sacch'e ossus. Nau, tziu Lù, pighi s'ebba ca est un'ebba de vaglia custa de unu bellu sambani mi. Però babbu si dd'intendiat, nci sciungiat su cintu, nci scudit a pitzu 'e cuaddu e dda fait curri duuscentus metrus. At bitu sa partenza chi teniat cust'animali, at nau, custa si dda intendit aberu bali. E dd'acioccat. E immoi po sa festa, tutte le portare in ta processione e quella E poi a dda calare a sa cursa. At nau babbu, no, at nau, s'animali non si dda fait no. E fut Antoni su cavalleri, mengiu pesanti. E dd'at nau babbu, non calis a sa lacana no. E funt dus cuaddus solus s'annu, fut su cuaddu nostru e su cuaddu de Peppinu Pira, unu cuaddu de tres o cuatru annus, unu bellu cuaddoni, fut lampu, burru, ddu biu ancora, bellu cuaddu, giovanu, cuddu teniat otu o dexi annus cudda ebba. Invecias de andare a Funtanaura nci calat a sa lacana calant, de Enna po prima finas a giustu de is Fieles, innui si firmat s'animali, firmat corpus dd'ella, e cuddu est benniu prima, ah e poi is chi nci teniant unu pagu, e una briga ddu donat Antoni babbu, nau ma ti dd'apu nau canciofa tonta a non calare a incua, ca deu dd'iscia s'animali, babbu calat meda in sa mama in cua e s'animali dda tropendiat, fut Apoi custu meda biada fut dd'animau a mascari fut intradu bene in fortzas, unu animali spiritu fut, unu animali potente. S'annu fatu dd'at cosa Angelu Pira Pallietta a babbu, at a lui, no, dd'at nau, non ti dda 'ongiu, non ti dda lassu s'ebba ca tui dda poderas po binci su cuaddu de tziu tuu, aici campit trancuillu, mira, si s'ebba non ti ndi prima ca dda poderas No, no, trancuillu, trancuillu. E calat a sa lacana in dus. No dd'at bitu ai cussu est arrivendi po prima, mancu po aterus dimonius. Ca un'ebba potenti fut aberu, resistiat custa fut prus, Borbori si portat prus de mimmi lampu chi. Una 'ia iant pigau unu giù de tziu Mariu Murgia bon'anima, unu giù orrubiu su fut, unu piticu e unu matocu. E custu piticu Fut portadu a is costas cun s'angias, dd'ant pigau cun tziu Vicente Lancioni, babbu 'e Doroteo, po fai manigius gosi de propriedadi e poi ddu podiant dd'ant 'endiu puru. Custu 'oe, cumenti biiat a carcidadi si fuiat. Ah, at nau, custu est unu 'oi scaddau, mirai non si ddi fideis ca carcidat, ma non ddu tocheis no, lassa, fai finta de nudda, non si ddi fideis, custu 'oi s'est schitziau de acarcidari Issu dd'at narri sa sa 'omma de su pegus, è la dolcezza chi fait piciocus, est cumenti tui nci brigas a unu piciocheddu, dd'avilis in iscola, in iscola, esempiu chiaru, asino, qui e là, in mesu is atrus Ddu umiliat a su piciocheddu. Invecias de ddi narrere, bidi ca est indietro, ci dd'at fata, est bravu su insegnante o issa chi est, si iniziat gosi gosi gosi, si ddu spiegat a bolas, ddi tenit simpatia e non dd'odiat.